ta tshembila. A tlhele a vuya John Boy futhi. Manyala yisi. Patata. DJ Fire on the beat. Kasi tiko la zambwene va tshame njhani mama? Kasi tiko la zambwene va tshame njhani mama? Kasi tiko la kambale va tshame njhani mama? Kasi tiko la kambale va tshame njhani mama? A tiko la zambwene kasi mu tshamele njhani? A tiko la kambale kasi mu tshamele njhani? A leswi mulaka na wo tomela mamane wa mina. A leswi mulaka na wo tomela mamane wa mina. A leswi mulavaka ku dlaya mamane wa mina. A leswi mulavaka ku dlaya mamane wa mina. A leswi mi ngo lava ku yi dipise timo ikasi incini yi nga wona. A leswi mi ngo lava ku yi dipise timo ikasi incini yi nga wona. Yesu n'wana mamani wena anga miyela ku rila. Yesu n'wana mamani wena anga miyela ku rila. Xikwembu xa swi tiva n'wana mamani i xona muendli wa matilo. Xikwembu xa swi tiva n'wana mamani i xona muendli wa matilo. Tony Boy n'wana mamani wena anga miyela ku rila. Tony Boy n'wana mamani wena anga miyela ku rila. Xikwembu xa swi tiva n'wana mamani i xona muendli wa matilo. Xikwembu xa swi tiva n'wana mamani i xona muendli wa matilo. Takala ni nga rili n'wana mamani ku va swa ne vava mbilwini. Takala ni nga rili n'wana mamani ku va swa ne vava mbilwini. Otwaka. Swavuka kongomza, swavuka kongomza, swavuka kongomza. DJ Fire on the beat. En'wana bava a hi mina phela hi govela na mudyarangu lava va lava swilo swa vona hikuva mi swi kotile ku famba ma swi teka ku a ku se mbuya mi ta dlayela vanhu mara ku swi heleketa a ma ha swi koti kambe loko a mi ni vanhu van'wanyana a kona mun'wana nga hede ku mi pfula tindleve ni ku n'wana madala u swi kotile ku ya ka tiyindlu xava na timovha mara sweswi wa ti vona swa ku se ho guga ene hi ku guga ka wena vo mina a loko wo teka vana va wo va hlengeleta la ndhawu ya yin'we u va byele ku vananga u va teki nga ku ho va rhandza nje u va byele ku vananga ma swi vona leswi i timovha namuntlha ni nga xava leti i tiyindlu ni nga ya ka ta manyunyu mara swilo leswi a nga le nyiko ya mina ni hamba ni ya swi kambela kambe phela govela na mudyarangu swo swi se va ri lava lava swilo swa vona a na ha swi koti ku hakela vana va mina hi ku fa ka mina mi ta sala mi xaniseka se hikwalaho ni nga ha swi koti ku hakela mina a ni kombela mu ni pfunesa vana va mina swona hambi loko ni nga hali kona la misaveni mi famba mi ya hakela swilo leswi a vana va wena loko a li ku va ni tingqondo na vonavo va to vhela ku i khensile papa hikuva a hi nga swi tivi a leswi swa ku khendlakhendla leswi hi leswi swi mu endla ku ve ni mi na jelasi lalikulu stereke kasi a loko munhu a tirheli ka wena a gama a tshika ya ka ntirho wun'wanyani kasi wena why swi ku vava wena mu tshiketi hikuva phela leswi a swi endlaka i swa nyiko ya yena na wena u na nyiko ya wena ha yini u nga tirhi nyiko ya wena u suka lo hamba u tirhi nyiko ya vanhu van'wanyana a hi swi lavi leswo a namuntlha hi nga vone ta rhuketela munhu a yo vete ta kawuka swa ku a leswi se swi endlekaka ka matiko ya le kaya se ya swi vona mara hi masiku hi swi vona a yo chava ku ya vula kambe namuntlha se ya swi kota ku mi qondha hi mi byela swa ku swi tshiketeni leswi phela loko u za u ni vona ni xava movha la ku ba across board mina hileswaku na u ti pfuna mindyangu ya mina se u ta swi kota ku khombisa u ni landzelela le ndzhaku kasi xilo xi lavaka le ka mina hikuva phela loko hi lava ku landzela so a leswa mutirhi leswi swi hambananga ndhawu ni wukati hi ku fana na wukati loko u za u kuma wansati a kandzala a huma ya kandzala eka vutaniya a hi swa kombixani xi kona nga xi rhwala nhlokweni a nga rhwalanga nchumu hileswaku a loko ka wukati va nga mu khomi kahle a nge swi koti ku tshamela a dlisiwa mbitsi hikuva phela hi swa ku a za ta kandza kaya ka wena swa ku a ka ka yena ku va na mmiti kumbe va nga mu koti ka ka yena. Auzet Chicha Blues Double Zozo Pasha ungeni ni mashuga matusinya msisi ya vasuka vafana va machi ni jina diesel a ni n'wana tivi ta ku fambisa mananga milenge makindzi wena kambe ka nkarhi wa sweswi na ta ku tala mina n'wa mina jina diesel la ku veka tsatsiwa ku fana na lowu hina hi nga va khale hi kulana hi tiva swa ku a mintini ku phahliwa hi tihomu ni timbuti kambe leyi ni yi vonaka manguva lawa. Ni vona mindyangu ya ku tala se yi phahla hi makhumba leswi vitaniwaka manguluvi. Kambe he maxaka, i mikwembu ya ka mani yi pfumelaka ku phahliwa hi manguluvi? He maxaka, a lowu i moya wa ku biha, hikuva hambi tisontweni a nguluve i xiharhi lexi va nga xi laveki. Hikuva he va ka yini na swi vona swoswi va busy na vutomi la mamani wa mina. Swa kombi mamani wa mina i xi lexi a nga xi maha va ka hina. Isabel wa mina ni swi tiva ka hina a nga ha swi koti na ku ya masin'wini swoswi hikwalaho ka mavabyi lava nga mi chela wona mamani wa mina. Swa ku kombi xi lexi a nga onha xona mamani wa mina a ni swi tivi. Usiku na nhlikani, usiku na nhlikani lwa ku tshame ku ringarileka mamani wa mina a twa ku vava. Sokepa hi ta ku yini a hi swi tivi hina, swi tiviwa hi Xikwembu, hikuva a vanhu va khale va hete hi ku vulavula va ku a Xikwembu a hi tsotsi, a tsotsi i munhu. A loko a loko swi fanele swi endleka ku rhandza ka munhu a nga li ku rhandza ka Xikwembu, hi ta swi vona hi pfula matihlo tivuke hi vona swa swi dye kwini swi ya helela kwini. Kambe pa ni ku nyika tsatsile ka n'wina swa ku n'wina mi swi endlaka swilo leswo mu dlayeni mhaka wa mina, mu ta vona na ku cheda ka tisokoti va nyakhahle nsin'wini. A namuntlha ni nga voni ta poyila munhu a ni va tela mubya swa ku leswi mi swi endlaka a baxa ku se ni swi tsumbulile a baxa. Kambe wena u ti tivaka swa ku hi wena u nga busy na vutomi la mamani wa mina, u zama ku hlukana na yena, hikuva hi ku gamu ka kona u ta hlanya wena, u ta huma le joni u nga gqokanga nchumu. Hi ku gamu ka wena u ta hlanya. Ni ku byeli mavunwa, ni ku byela ni tiyisile, hikuva ni ri na wena swi endle ku swi a wu tiyisile swi yo ni vava. Loko a swo ka swi nga ni vavi a ni nga ta vulavula nga ni tshika ni ni vulavula mina swi yo ni vava. Hambanini na mamani wa mina, kasi nxini mi xi lavaka mamani wa mina? Hikuva ma swi tiva swa ku mamani wa mina u ti hanyele hi ku tirimela. Kambe ke a ni nga na swilo swa ku tala, a ni vona ta mi byela swa ku hambanini na mamani wa mina, hikuva swa ku i ncini lexi a nga xi onha mamani wa mina a nga xi tivi. Loko a mu swi tiva a mu ta famba ma byela swa ku phela wena u dlaweliwa lexi, kumbe hi ta patsa ni ku hakela swin'wanyana va ka hina, kumbe ni ta nyima kokona. Mara heyi, ku na mun'wanyana na mi lavaka a nga ve mani leswi a xewutaka swoswo. Hoyi hoyi hoyi, ni ku pfuka mama. Ni pfukile. Hi ve hi pfumela na hina ku hi pfukile, hi ve hi mi byele ku a nga tshamisa le hansi. A ni nge swi koti ku tshamisa la hansi loko na bita Isabel loko ni ta laha a ni nyika sangu lo tshamisaka lona. Okay, tshama ka xitulu ka. Mutirhile ku na bika ka mina xitulu a swi kona. Ni yo ve ni tivutisa mina hi mbilu ni kosa wena u kona muntu wo khala xitulu ke? Kasi ni dlawela yini mina? Ni dlawela ku ni ve ni suka ni ya teka wansati wa le kule, se va famba va ni vutisa swa ku ni endliwa yini u suka ni ya teka wansati wa le kule a ka mbali ku hela vavasati ke? E phela nambi loko va nga helanga vavasati ka mbali a nga heli para mina ni yo ve ni tilangela misaku ni la ka kheta kwini wansati, kasi munhu wa kheteliwa wansati swa ka fanele a teka kwini ke? Kambe a lexi va nga tshemba xona va heti hi ku vulavula va ku hi lo vona swa ku leswi a nga veni wansati wa le joni a ta ta tshama kwala kaya ke. Tshamani mu swi vona a ta tshama, hikuva phela a nga telanga n'wina munhu luya. Kasi xini mu xi lavaka le kaya ka mina? Kasi swi lahla swo ka ka mina ekampu ya ku tlangela kona ke? O va lomu va fambaka kona famba va vulavula hi mina ku mina ni teke mulungu. Mi tiva yini mulungu n'wina? I mulungu n'wana luya yo bastard man. Ku humelele munhu un'wanyana wa ku munhu loyi kusukela ka 2017 a le mina ni fanele ni teka n'wana wa yena. Ni ta swi kota kanjhani mina u teka n'wana wa kona mbe wa hluleka ku mi hlayisa wena? A loko u suka ya masin'wini wehe mama ntsongo, mina ni fanele ni teka n'wana wa wena. U famba na swikhiya masin'wini ku tiva swa ku a n'wana wa wena a nga kahle. Wa swi tiva nambi wena swa ku loko u za u mi sela swikhiya a ta sala pfula la ndlwini a onhetela. Se mina why mina ni fanele ni teka n'wana wa wena? A mama, ku na rito rin'wanyana ni nga ve ni li khoma mina la ku wena u lo ta ni thela an'we. Mamani, so ka mina a ni nga ta ku pfalela nchumu, ni ta ku endla xin'wana xin'wana lexi u xi lavaka. Mamani, a ni ri kaya ka mina kambe u tlangela kona wena. A mamama, a lexi ni ta ku byelaka xona mina ni ta byela swa n'wana wena nga ta ze ni mi tekeni mina. Swa yantswa loko a ni kombixana xikolo xi vonaka ka ka mina swa ku David xikolo xi ni pfunaka. U nga mana u vuya wena u ti ta kandzaka ka mina u endla nsati wa mina wena wa ni twa ku ndeni. Mamani, so ke ni ta siya marito man'wanyana ya ku ku na lava tshamaka ku hamba va vulavulela swilo. A leswi ni ta ku byelaka swona ka hinkwenu n'wina mi fambaka mi vulavulela, vulavulelani, kambe mina ni na mhaka. So lexi ta mi byelaka xona, before u hamba u vulavula wena u lava ku sangula u tinun'hwa makhwapa swa makhwapa ya wena manun'hwa ke parota u ta ku byela a mun'wanyani makwenu swa ku a makhwapa ya manun'hwa, hikuva u ta byela mun'wanyani makwenu swa makhwapa ya manun'hwa ku ve ni ya wa manun'hwa wena. So ke. Ni ta gama kokola kambe lexi ni ta mi siyelaka xona ni mi siyeli swa ku a ni vulavulanga hi vito la munhu mina, kambe wena u tivaka swa ku mintirho leyi endliwe hi wena, u ta vulavula ene u ni landza futhi ni ta ku hlamula. Kambe loko se ni ku wena u fanele ta paletela mavito, a ni nga ta ze ni chavi munhu mina. Gama kokola na hi mahlweni, hikuva ni heti hi ku mi byela n'wina ka hinkwenu nkarhi ni nga venisiwa ka ni byela swa ku hinkwenu ni ta mu yimbelela. Ku ve ku humelela mhaka yin'wanyana, a ku mina na ha na mhaka, hi ku khalo ni yimbelela, a ndzi ta ku nghenela mamani, ndzi ta ku nghenela, u nga chavi. Kasi tiko la Zangwene va tshame njhani mama? Kasi tiko la Zangwene va tshame njhani mama? Kasi tiko la Kambale va tshame njhani mama? Kasi tiko la Kambale va tshame njhani mama? A tiko la Zangwene kasi mu tshamele.